Nuɛri kɛn ɛ gaat naŋ rɛy lɔ̱ŋä thilɛ gat mi leny gat. Ɛ kɛn ni ɛ yi tal mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ te bä mi ji̱ kɛ lät kɛn cɛn dee Kuɔth Nhial jiɛn ɣöö näk ji̱ tal diaal. Ca dee pälä kɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ thi̱n. Kɛ thil lia̱a̱ mi jiääk ɛ lia̱a̱ mi gɔaa. Lia̱a̱ kɛɛl i̱ wi̱cdɛ kɛɛl kä gat kɛɛl i̱ wi̱cdɛ kɛɛl. Thilɛ gat mi jiääk gat mi gɔaa thil dhɔl mi ca kulɛ jaŋ ni ɣöö jɛn i̱ bo̱o̱ te ni jɛ rɛy liɛth. I̱ bi tha̱a̱ŋ nath gatkiɛn wä naŋ ni Uganda, ni Uganda mi tiɛm mi däk ɛ däk Kuoth thuŋni ɛ däk ni ɛ kua̱c lɔaacdɛ. I̱ ram ti ti dee kä liak gaat Nuɛri nɛmɛ ni cieŋädan ɛ ca lar ɛ wi̱c cual wi̱c ji̱ bɛ dee bök. Thilɛ mi dee lɔcdɛ jakä jiäk thi̱n ɛ diɛɛr ŋäni kɛ ɛ thak niɛn buk lɛ cop kɛ ɣöö ba bök ɛ jɛ mɔnɛ. Kɛ ɣöö ba na bök ɛ kɛm kɔn bɛndan ɛ kɛn ji̱ Uganda. Ɛn ciɛ mar wen Nuɛri mi gɔaa ɛn cä ga̱a̱c kɛ luɔr mi a luɔr wun mi cual ɛ Salva Kiir ro̱l bunyni. Kɛ Salva Kiir ɛ kɔn video ni ka diaal ɛ nɛɛn mɛ la jäl ɛ la gat mi tɔt mi thay kɛ ni ɛ diaper ɛ thilɛ gua̱a̱m ɛ nɛɛn kɛ jɛ. Cɛ nɛn ɛn män warɛgak ëë kuɛɛrɛ ëë buɔrä mëë di̱t ëëdan. Kä luɔrɛ ca luɔrä pan ti wi̱cdɛ yic. Kɛ jɛn ca luɔrä cä ni ɛ thar mi la te diaper cɛ ram nɛn ɛ bia bä luɔr ŋuɛ̈t ɛ gua̱a̱mɛ ni jɛn gua̱a̱ la ŋuɔ̱kä. Kɛ puɔ̱ny nɛmɛ piny ɛmɛ li̱w ɛ li̱w wi̱cdɛ nhial mɛ jɛn tekɛ ni. Ɛn kuël ɛ ŋuɔ̱t ni ɛ gaat South Sudan. Mɛ kua̱l a bɛl ɛ nyit ja̱a̱n kä bɛl ɛ nyit tɛk. Ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ a gatdu la jɛ a na̱k kɛ wi̱n mi cual i̱ Salva Kiir kä cieŋ a gua̱n li̱w thi̱n cɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Kä cieŋ gatdu cɛ naŋ duel wal. Mi lɔcdu a jɛ ji̱n cieŋ mɔ ji̱n cieŋ mi dee lɔcdu jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ gatdu. Ɣöö gatdu li̱w gua̱a̱m mi ci nɛn ɛ ŋuäni kɔn kɔn Nuääri. Kɔ gat kɛ la ben ɛma kɛ ni kɛ tɛn ŋäc gua̱nikiɛn gua̱a̱n a li̱w kɛ thi̱n. Ŋäc gua̱nikiɛn gua̱a̱n a li̱w thi̱n kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Tëë gatdä mi cä la tɛth luaac kɛ duŋ wut mi cual i̱ Parɔm. Wut in daan gat i̱ ci la tɛth luaac lo̱ŋ ken i̱ ciötdu ken yɛ lar. Duundɛ ɣöö ba bidio in lat i̱ ba guic ɛ wec guur. Ko̱r ɛmɛ la jak guic yɛn jɔn a ruɔ̱n jɛn a rɔl Nuääri diaal in ci rɔ jiɛc. Gat kä nyieyni kɔn kɛ Aprika kɛ liw ɛ wän kä Mɛrkɛ mɛ Kanada ri thar ya lä kɛ ɣöö wun ni wec wi̱i̱ thi̱n. Wec mi ken cop ala lat ɛn ma mual diaal ci yiëk ɛ cop kɛ ɣöö ba gaat Nuääri wä näk ɛ kɛ. Wec mi ken cop ci macdɛ cop mɛ ba gaat Nuääri näk ɛ kɛ. Kä ŋa̱c jɛ tëk in te kɔn ni kä South Sudan kä gaat Nuääri ɛ jɛn tëk in te kɔn ro̱l buny ni gua̱a̱m ɔ tämɛnɛ. Mi ci gaat Nuääri dämɛ tëk mi lar ɛ bɛ lar ɣöö ca do̱r ɛ ca dämɛ ni ci gaat Nuääri ɛ dee lar thilɛ thok mi dee lat ɛ dee lar ɣöö ni mama lat kɛ mɔ cä gɔaa. Do̱r cɛ rɔɔdɛ gɛr, do̱r cɛ rɔ gɛr. Kɛ gɛr mi di̱i̱t mi te rɛydɛ kɛ buɔr di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ gɛr mi gɔaa, gɛr mi di̱i̱t. Kɛ do̱r mi te rɔ gɛr ɛn ɣöö ji̱n ba jiak kueny kɛ kuäär kɛ ɣöö bi gaat Nuääri bɛ näk. Ɛ bi nɛy ti cop 50 ɛ li̱w kɛ ciötdu. Ɛ bi nɛy ti cop 50 ɛ li̱w kɛ ciötdu. Kä bi ni ji̱n. Cɛ thiak li̱w. Kä yɔm mi ci nɛy ti jiäk duŋdiɛn ɛ jiäk ɛmɛ tok. Kä bi yɛn rɔ ben guany yɛn kärɔ̱dun. Cɛ thiak li̱w ɛlɔ̱ŋ. Cɛ thiak ɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ rɛy dhɔaar mi cɔal i̱ Nuäär. Ci nɛy jiäk kɔn män cɛ cop mi rɛy ri̱ŋdan, ri̱ŋdan ɛmɛ cɛ cop ɛ cɛ wuth. Cɛ ri̱ŋda cop ɛ cɛ wuth. Ɛ riɛk ɛ cän ɛ jek ɛni. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial in te nhial ciɛ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ yɛ mɛ jiɛɛn ɛ kuäärun ɛ thil pɛ pan. Ɛ diaper ɛ kɛ la̱t cɛ wä ro̱l bunyni. Cɛ nyin di wëë lat cɛ kɛ wä lat. Kuɛ wä thiec ni ŋu, wëë thiec ni ŋu, ŋa̱c jɛ Kuoth Nhial thil mi dhal ɔ. Ko̱n ni Nuääri gua̱a̱th ca kuak thi̱n. Do̱r mi cɔal Nuääri gua̱a̱th ca kuak thi̱n, ca dhɔl Nuääri jek ala gua̱a̱th business kɛ ɣöö thil kɛ wuni. Ɛn ci la tɛth gatdä kɛ ji̱. Riet i̱ ciɛ lar Parɔm biɛ ŋuɔ̱t ni ŋuäk kɛnɛ nɛ biɛ ŋuɔ̱t. Biɛ ŋuɔ̱t ni ŋuädɛ. Cɛ lät di wä kui̱dɛ cä rɔ thim ni mi da̱a̱n lɔ̱ŋ ni riet i̱ ci lar. Cä ŋäth ɛn ɣöö biɛ yi̱k la̱t Parɔm cɛ lät ni yi̱k ɛ ko̱r. Ni ɛ ruac ji̱ ruac ji̱ la wut pa̱ny. Ruac ji̱ la wut. Ɛ te kɔn ɛ te nɛ kɔn gɔw dee dhɔn wä dee ben ɛ luäk. Ɛ dee raan guic ɛ dee te nhiam nath. Ca jam nath kɛ cɛ luɔ̱n diaal. Ɛ kɛn bi kɔm kulɛ ben ka̱n ɛ kɔ bi kulɛ mi̱th raan. Gaat diaal thok ran kɛ riet ɛ ca do̱r ɛ dee yak. Gaat la wut ɛ nyuuth i̱ biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci rom ni ji̱n yɛn ɛ wut mi ce̱tkɛ ji̱. Ca ka̱n nhök kɛ kuäär. Kä ca kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth mi buɔth cɔr cɔr wa dee kɛn diaal dee kɛn pɛn rɛy puɔ̱r ɛmɔni. Kä ca wä puɔ̱ny dɔ̱r puɔ̱nydɛ biɛ riet biɛ luäŋ ni kɛ riet dɔ̱r dɛ. Dɔ̱r puɔ̱nydɛ biɛ luäŋ ni kɛ riet dɔ̱r dɛ min mi jɛn bɛ kulɔ ŋa̱c ɔ. In wen ɛmɛ i̱ ɣän dɔ̱r ba kul luäk kɛ riet dɔ̱r dɛ jɛn bɛ kulɔ lɔcdɛ mɔni. Mi ji̱n luäk yɛ kɛ riet ram mi pɛl pɛl ca wëë lɔcdɛ. Jɛn ëë ci kɔn nɛn kɔn pɛl pɛl met an ɛn lat canɛ lat ɣöö wut ɛ cua lo̱l gar Kuɔthni kɛnɛ Taban Dɛŋ ci cɛ ciac cua lo̱k ɛ kuäär an ŋɛn ɛ ciekdɛ kɛn liŋni ɣɔɔ kɛn ŋɛn cɛ. Nhɔk ɛ lat in ci kɛn ɛ kulɔ lat te mëë kɛn ɛ kun ɛn ɛ kɛ waŋdiɛn. Jɛ lat kɛl ɛ nhɔk ɛ. Kö ca wä mi cä mi jiɛk ɛ cä bi rɔɔdun thi̱n. Mi jiɛk mi cä bi ɛ cä bi rɔɔdun thi̱n. Ɛ ɣöö jiök ji̱ ram ëë jiäk ɛ ciɛ lo̱kdɛ tëë mi ca nɛn ni jɛ kä jɛ. Ca kɔn jiök rɛy ri̱n i̱ Kuɔth ca wä li̱eŋ ruac puɔ̱nyni ca wä no̱o̱ŋ ɛ ka̱n. Ji̱n ɛ ɣöö liŋ duɔ̱ɔ̱r ca wee ji̱n bi kɛn kɛ jɛn ma mual diaal bä kɛn kɛ jɛ. Dee gat ɛmɛ dan jiɔn ɔ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Dee riet mi dɔ̱diɛn dee lat kɛ kui̱ nyaatdä ni nyaatdä ɔ kɛ landan cɛ lat kɛ kui̱ dhɔɔli. Ala wi̱c muɔ̱n ɛ Kuɔth Nhial ɛn ca wä riɛk mi cɛ tuɔɔk. Bi buar la mɛ la kum mɛ dan bɛ thil. Kɛ riɛk mɛ mi kɔl wi̱i̱ mi tuɔɔk rɛy dhɔran ni kɛ thɛtiɛn mi cär kɛ walɛ ci puɔ̱c ɛ la puɔ̱c kɛ Nuäär cɛ bath. Puɔ̱c ɛ la puɔ̱c kɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär cɛ thil. Wä dee raan duɔ̱ɔ̱r dee lat inɛnɛ. Ɛ wä ba liŋ run ikɛkdä. Cɛ ba rɛy do̱r Nuäärä. Ɛn dee Kuoth Nhial dee ku lat tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛn mama mual diaal. Lat ɛ Kuoth ɛ tɛ̈th lɔaac. Kɛ ɣöö bo̱r jiökdä kɛɛliw kä Pangak. Bo̱r jiökdä kɛɛliw kä Nathɛr. Bo̱r jiökdä kɛɛliw kä Lɔw Nuäär. Mi kɛn i̱ jiɔn ɣöö ram mɛ lɛlɛnɛ bi nyinkiɛn rɔ cop cärä kɛ gua̱a̱rdiɛn. Ti la cop kɛ man mëë Nuääri diaal ɛ kɛn ɛ cop cärä kɛ gua̱a̱rdiɛn. Kɛn ɛ cop cärä kɛ gua̱a̱rdiɛn kɛn nyin kɔmä bath. Kä ka nɛy mɛ pɛl. Ɛ raan. Lar ɛ Kuoth mɛ pal lar jɛ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Nyandɛ wä nyaatdä ci riet mi gua̱a̱r ri̱t. Kɛ ciɛ lar ɛ wä cieŋ ɛ cɛ tuɔɔk kä Nathɛr. Thilɛ contribution mi ci lat ɛ wä a la thuɔl kɛ kui̱ gaat Nathɛr. Kuŋɛ ni support ni kɛ kɛ lɛpdä. Kä mɛ cɛ ben tuɔɔk gua̱a̱th mɛ rɛy dhuaara cä contribution cä ben cɔl. Gatluak cieŋ ɛ ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk cɛ tɛm kɛ bieyni. Bieyni dee kɛn bä dee kɛn wä yɛn kɛn kɛ min thɛɛ kɔn dee tɛm ɛ Gatluak. Riɛk, riɛk. Kä kɔn canɛ nhɔk kɔn wä riɛk banɛ lɛt kɛɛl gaatkä. Ala wä nɛy tɔ̱ mi cikɛ te riɛk cuɛ guic jɛ riɛk jɛn ɛ riɛkdu. Ɛ riɛkdu. Lanɛ kɛɛl ba rɔ kulɛ nhɔk kɛɛl. Ɛ mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci riɛk tuɔɔk pek ɛmɔ nɛnɛ riɛk ni kɛ jɛ. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö riɛkdu. Lar ɛ Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ nyit ji̱ keny. Cikɛ lɛ ɛlɔ̱ŋ. Lar ɛ nyit ji̱ keny tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cieŋ ɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk ɛ riɛk ɛ dan kä Nathɛr. Gat tëë ca nööŋ kui̱c ɛmɛni cu kɛn kɛ ŋɔ̱m kɛ yiëëkiɛn diaal ɛ ko̱k ɛnɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Kɛnɛ kɛ la ba wä ni kɔn da̱ŋ rɛw. Cu kɛn ɛ ŋɔ̱th kɛ lɔcdiɛn. Thilɛ gat mi ci tëëdɛ bath. I̱ kɛ duŋ wal. Lar Elizabeth Patdiet lar jɛ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ, lɔ̱ŋ, lɔ̱ŋ Patdiet ɛ Kuoth Nhial puɔth ji̱. Patdiet bi tëkɛ, bi tëkɛ, bi dɔŋ, bi dɔŋ nyaatdä. Ma dɔŋ, bi dɔŋ. Yɛn nɛy diaal ɛ lät yɛn kɛɛl ci mun ɛ lät yɛn kɛɛl kɛ jɛ. Kä dee mɛn group kɛɛliw dee la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ la di̱t ɛ kɛn ɛ la̱t. Mi cä ben kä la yuɔ̱ɔ̱th. Kä pal kɔ gua̱th in ɛ pal thi̱n ba wee mi ti ji̱ yɛn näk rɛw kä ji̱n te kädä käm ni kɛ rɔ bek ɛmɛ kuac käm ni kɛ mɛɛr ɛ bi gɔaa. Ɛ kɛn ɛ lɛt kɛ mama mual diaal tɔ̱ni. I̱ yɔm mi kɛ nyin kɔn kɔn yuɔ̱th mal diaal ɛ bi wä tet Patdiet in ku la kuäär ram. Patdiet cɛ lɛt. Patdiet ci lɛt nyaatdä. Ci lɛt wec guur. Ci Nuɛr kä ŋuan ciɛ lɛt kä. Cieŋɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk kä Lɔw Nuäär. Cui̱ län duëëlu ji̱n kära yɛn ɛ gua̱n dhuaaru Kuɔth Nhial puɔthi. Bia dɔ̱ŋ kɛl yɛn gua̱n dhuaaru bia rɔ nhiɛt inɛnɛ. Cärɛ kɛ wundan ila cual i̱ Abraham kɛnɛ ciekdɛ ni Thɛrɛ. Gaat kä bia rɔ duun nhiɛt inɛ rɛy do̱ran kɔn i̱ cual i̱ Nuäärɛ. Kɔ ca wä raan puɔth kɛ ji̱ kɛ mi gɔaa mi ci la̱t. Mi ciɛl mi ci la̱t ca yɛ dee puɔth. Mi ku la jiɛn ɛn mama mual diaal mi tëë group mi thöth ma ciɛ ma tëë kɛ rɔ bädä mi la̱tdä. Ɛ rɔ bädä ma mi la̱tdä ma la̱tdä jɛ bɛ ŋu lɛl. Bä kɛt kɛ di̱t bä pal i̱ thop mi tëë riet Kuɔth i̱ go̱o̱rä bä kɛ ŋi̱eec. I̱ ya bä wä ka̱a̱c raar a yiɔ mama mual diaal ɛ Kuɔth Nhial puɔthi puɔthi ma thilɛ gua̱a̱th mi dee mi jek thi̱n jek jek kɛ yɛ. Dee jiö yɛn nyieekä diaal ɛ America mɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn i̱ kɛl kɛɛli. Kɛ cɔwkun kɛɛl. Kɛ cia nhɔk ni wä bia niɛn cuŋä kɛ wäär.